Nego, ajde. Tu se Roma. Jer ti nam ide. Se, su se. Se upravo na vas. A, sam se i Roma se. Se da ja. Aaaa, jel je. Neka je njesi sinan se ulaze lõpu king. Väikene king. Pisikene. Pilukene. Kuidas king või? Keera klõpsti nagu. Kumba poolt? Keera klõpsti, mida? Aa, ma mõtlesin Kaire veel klõpsti keerama. Ooooooo! Ma panin kinni või? Seda sa oled vist juba kõiki näinud, aga noh. Seda või? Noh, ei ole. Ma saan saa. Kairele meeldib kõbe. Joo. Ja see peab olema ümmaga, kuna see on good luck. Pidi pauku. Mis on see ehmata? See on pauguga. Võrta, et... Aa, see ei pea kuskui kinni keerama. Et sa pead näitama. Ma saan niimoodi näitama. Väga kena. Nüüd oleks hea, kui sirt sul oleks need juuksed seal põlema läinud. Ohoo, kui see oleks vahva. Aike sõrida, paneb kahe. Sööva.